بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله. Ad neɛlem taɛacurt d ass wis 10 yam deg ccahr Allah lmuḥerrem. Ass wis 10 yam deg ccahr Allah lmuḥerrem, d ass i yewweḍ Nnabi صلى الله عليه وسلم, imi ihujer deg Mekka ar Lmadina. Yufa dinna Lyahud ttuẓumen ass wis 10 yam i Muḥerrem, ass taɛacurt. Isteqsa ṣṣaḥaba, ini-as, isteqsa dinna lɛibad, ini-as: "Acuɣer akkagi i tettuẓumem ass-agi wis 10 yam?" Nnan-as: "Ass-agi i yenṣer Ṛebbi Sidna Musa ɣef Firɛawn." Nnan-as: "Nettuẓum, nettcekkir Ṛebbi subḥanahu ɛezza wa jella, imi yenṣer Sidna Musa, intaṣer lḥeqq ɣef Firɛawn." Ini-as Nnabi ɛalayhi ssalam: "نحن أحق بموسى منهم." Nnan-as: "Nekkni i yesɛan, fi yesɛa Sidna Musa lḥeqq fell-aneɣ, tujah-nsen." Yuɣal Nnabi صلى الله عليه وسلم yuẓam ass wis 10 yam, ass taɛacurt, yenna-d: "Ma qqimeɣ ara aseggas nniḍen ɛaceɣ, ad uẓumeɣ ttasiɛ walɛacir, i wakken ad ixalef Lyahud." Daymi tura, Nnabi صلى الله عليه وسلم ass taɛacurt, iweṣṣa-aɣ-id ad nuẓum yumayen, ass wis 9 yam, ass imensi taɛacurt, akked wass taɛacurt, ass wis 10. Win ur nezmir ara ad yuẓum ass wis 10 yam, d ass wis 11. Taɛacurt-agi temtaz s yiwen n lḥadet, anda Ṛebbi subḥanahu ɛezza wa jella inṣer Nnabi ɛalayhi ssalam deg lhijra, inṣer 10 lanbiya iɛeddan, am Sidna Ibrahim Lxalil, am Sidna Musa, am Sidna Idris ɛalayhi ssalam, deg laqwam-nsen. Kadalik, tella yiwet lɛada i yellan d lfariḍa min fara'iḍ ddin, tertabeṭ lmawsim-agi n tɛacurt. Nekkni neqqar-as taɛacurt, acuɣer? Deg lɛurf-nneɣ, axaṭer imerkantiyen, lɛibad yesɛan, ttɛecciren lmal-nsen deg waggur-agi n Muḥerrem. Deg useggas ar aseggas n lhijra, ssufuɣen leɛcur. Nekkni nesɛa, lḥemdulillah, i tnaṣlit-nneɣ, i tjaddit-nneɣ, tuddar, leɛrac, ixxamen, iderma, ttejmaɛen-d akk leɛcur-nsen, ttawin-d i tɛacurt aniɣer ar tmeɛmrin. Win yesɛan zzit, yettejmaɛ-d zzit. Win yesɛan lmal, yettawi leɛcur-nni i ṭṭalaba, yettawi lmal. Win yesɛan aseqqi, win yesɛan kra lḥaǧa yesɛa bnadem, imi yella lmujtamaɛ-nneɣ lqabayli, lamaziɣi, ineslem, yesɛa lirtibaṭ akked Lqur'an Lkarim, akked leǧwameɛ, akked ddin, akked lɛurf iṣelḥen, ahen i d-naf mi ara d-tas tɛacurt, ttɛecciren tamezwarut lmal-nsen, kadalika ttɛecciren trika-nsen, rrezq n wayen sɛan, ama d azemmur, ama d zzit, ama d iseqqiyen, kul ḥaǧa-agi ttawin-tt akk ttɛecciren-tt. Walakin yertabeṭ tɛacurt-agi s zakat lmal. Nekkni neɛlem wazarat ccu'un diniya wal awqaf teɛlen-d iḍelli belli k nniṣab zakat aseggas-agi 45 melyun u 50 alef amilindi. Win yesɛan nniṣab-agi 45 melyun d asawen, iḍur-d fell-as useggas, d lwaǧeb fell-as ad issufeɣ 2,5%, yeɛni 25 alef ɣef umelyun. Yefka-yaɣ-d Ṛebbi subḥanu الأصناف الثمانية, f ara nessufeɣ zzakat: إنما الصدقات للفقراء والمساكين والعاملين عليها والمؤلفة قلوبهم, yeɛni igellil, abujil, taǧǧalt, amuḍin, win fi i yellan endetté, yesɛa dduyun ur yeqḍiɛ ara, wigi kamel ilaq lɛibad ad sen-ssiwḍen lḥeqq-nsen n zzakat. U tella yiwet ssunna teḥya-tt-id wazarat ccu'un ddiniya i tmurt n Lezzayer, am akken i tessexdam Lkuwayt i yellan d tamurt yesɛan lmal, akk timura-agi inselmen xeddmen-tt, d acu-tt? Ǧameɛ zzakat. Am akken nella nekkni zik i tuddar, ṭṭamen, ṭṭemman, ttejmaɛen-d idrimen ṣṣadaqat, ttɛawanen yis-sen igad ixuṣṣen. Kadalika, hay'a resmiya qqaren-as ṣenduq zzakat, jemɛen-d zzakat deg leǧwameɛ, llant lijan qaɛidiya, llan deg-s lɛibad lmumnin bḥal wisellen, imerkantiyen, llan deg-s lfuqara, ahl lǧameɛ, ttejmaɛen-d zzakat-agi ɣer ṣenduq zzakat, umbeɛd tella leǧna wilaiya, tesɛa kamel les dossiers igellilen, tuǧǧal, igad ixuṣṣen, Ttwezziɛen-asen zzakat-agi s lɛedl, kul wa ad yawi nnaṣib-ines. Mbeɛd ad nernu ciṭuḥ ɣef zzakat. Zzakat-agi d rrukn wis tlata من أركان الدين، من أركان الإسلام. Ifreḍ-itt-id Sidi Ṛebbi ɛezza wa jalla ɣef lɣani, ad ifk ḥeqq lfaqir. Tamezwarut, acuɣer? I wakken ad tili lɛadala lijtimaɛiyya, xaṭer Ṛebbi mi d-ixleq lɛibad, kul wa amek, wa ifka-t-id Ṛebbi yesɛa xilla, wa yesɛa ṭabaqa mutawassiṭa, wa ur d-yufi ara trika, ixeddem kan d axeddam, ur yezmir ara ad yekfu tiram-is. Idan Ṛebbi sebḥanu s lɛadala-ines iweǧǧeb-d ɣef lɣani ad iqeddem naṣib muɛeyyen min lmal, ad tt-ifk i lfaqir. Iqqar-d Ṛebbi deg Lqur'an: والله فضل بعضكم على بعض في الرزق فما الذين فضلوا برادي رزقهم على ما ملكت أيمانهم فهم فيه سواء أفبنعمة الله يجحدون. Lmal-agi, lxir-agi, rrezq-agi, ttarwa-agi, d lmal n Ṛebbi subḥanahu ɛezza wa jall. Nekni, iǧɛel-aɣ Ṛebbi d iwkilen dagi deg ddunit. Daymi, lɛebd ilaq ad issiweḍ lḥeqq-agi ɣef i k-id-iwekkel Ṛebbi subḥanahu, ad tessiwḍeḍ i bab-is. Tamezwarut, i wakken ad tili lɛadala lijtimaɛiyya, ad yekkes lḥif, i wakken ad d-ters lehna. Axaṭer amek i tettrusu lehna? Mi ara yili igellil, tefkiḍ-as lḥeqq-is, igellil-nni ad t-tceǧǧɛeḍ, ad iwali ṛṛeḥma n Ṛebbi subḥanahu ɛezza wa jalla ur t-teǧǧi ara. Kadalik igellil-nni ad iruḥ ad ixdem, mmi-s ad iruḥ ad iɣer. Ur yettmaẓed ara mmi-s ḥeqq lɣayr. Ṣafi, linḥirafat, lafat lijtimaɛiyya, ama d ssariqa, ama d ttaɛdiya, lumur-agi i nettwali daxel la société, ɛan ṭariq zzakat, yezmer ad ten-iɛalej bnadem. Xaṭer lɛebd, alamma yelluẓ ara yaker, alamma yelluẓ ara yennaɣ, walakin ma yella lɛebd-nni amerkanti, yewwi-yas lḥeqq-is, yuɣal yezmer ad iruḥ ad iɣer, yezmer ad iruḥ ad ixdem tekwin dans un institut, yezmer ad iruḥ ad ixdem un projet s idrimen-nni s-tefkiḍ, ur yettaker ara. Ṣafi, ad nessers lehna ɛan ṭariq ixraǧ hadihi zzakat. Wagi lmeqsed wis sin. Lmeqsed nniḍen, Ṛebbi subḥanahu iṭehhir lmal n bnadem, iqqar-d: خذ من أموالهم صدقة تطهرهم وتزكيهم بها. Nekni lɛebd mi ara ixeddem, xas ur yesɛi ara nniya ad yessexṣer neɣ ad yečč leḥram, tikwal yettxallaɣ-aɣ-id leḥram ur nettfiq ara. Xaṭer ad txedmeḍ 8 swayeɛ, ur tent-txeddmeḍ ara ɛla ttamami u lwafa, ad iɣfel bnadem mi ara yili ixeddem. Ṣafi, acu bnadem mi ara yessufeɣ zzakat-nni, ayen akkenni akk i d-ixelḍen leḥram f ur yebni ara, ad s-t-iṭehher Ṛebbi subḥanahu ɛezza wa jalla ɛan ṭariq lmal-nni ara yessufeɣ. Umbeɛd ad iǧɛel Ṛebbi subḥanahu ɛezza wa jalla lbaraka deg lmal-is, lbaraka deg rrezq-is, lbaraka deg lɛamel-ines, dderya-s ad tuɣal ad teṣleḥ, wa kadalika ad yili zzyada akked nnama i ttarwa-nni i yessufeɣ bnadem. Daymi zik lɛibad kamel i tuddar ttsaraɛen, ttemɣawalen, ttmizwirin, anwa ara iṣeddqen d amezwaru, anwa ara ixedmen aman d amezwaru, anwa ara d-ifken ar tcemlit, ar tejmaɛt, ar lewziɛa, lmal-ines d amezwaru, axaṭer ẓran, am akken qqaren ahl lɛilm, lɛilm yettzidi s linfaq, mi ara teqqareḍ, mi ara tnefqeḍ, kadalika ṣṣadaqa, ay atmaten, trennu lmal, irennu, yettzeyid s linfaq. Daymi mi ara yeɛmer ugraw, u lamr-agi nettwali-t akk di tɛacurin, ɛemrent akk zzawaya, ttruḥun-d lɛibad ttaken ṣṣadaqa, ttruḥun-d lɛibad ttqeddimen ṣṣadaqa i zzawaya anda qqaren Lqur'an, mi ara sen-ɣren ddeɛwa lxir, qqaren-asen: "Ad wen-yefk Ṛebbi lbaraka deg lmal-nwen, deg rrezq-nwen", qqaren-asen: "Lmeɛruf, ad ken-imneɛ Ṛebbi min kulli xawf." D tigi d lumur i ilaq ad d-uɣalent ar tjaddit-nneɣ, ar tnaṣlit-nneɣ, xaṭer lumur-agi d tacerɛit. Ma d agla lɛibad ǧǧan lumur-agi, tigejda-agi n ddin, Ṛebbi subḥanahu ɛezza wa jalla a ɣ-id-ifk fell-aɣ lɣaḍeb-ines. U nekkni ara tettwalim aql-aɣ d ccetwa, aql-aɣ ɛla abwab lmaṭer, ad twalim lbaraǧ n Taksabt acḥal iṣubb, lɣaci akk ttɛeggiḍen ɣef waman, neḥwaǧ ṛṛeḥma n Ṛebbi subḥanahu ɛezza wa jalla, ṛṛeḥma-agi ad tt-id-issers Ṛebbi subḥanahu ɛezza wa jalla, mi ara nili nekni nerḥem igad yellan deg lqaɛa. ارحموا من في الأرض يرحمكم من في السماء. Mi ara nɛeddi zzakat-nneɣ, lfariḍa-nneɣ, Ṛebbi ɛezza wa jalla a ɣ-d-iwali s ɛayn ṛṛeḥma, s ɛayn rriḍa, daymi d-iqqar deg lḥadit Nnabi صلى الله عليه وسلم: ما نقص مال من صدقة، u daymi d-iqqar: وما منع قوم زكاة أموالهم إلا ابتلوا بالسنين وشدة المؤونة وجور السلطان. Kul ma lɛibad ur fkin ara zzakat, kul ma yettak-d Ṛebbi aɣurar, yettak-d Ṛebbi lba's gar lɛibad, leḥsed, leḥqad, la haine, إلى غير ذلك. Kadalika, yetterfaɛ Ṛebbi subḥanahu ɛezza wa jalla lbaraka. Lida ad nemnaṣaḥ, ad d-nesmekti, xaṭer Ṛebbi yeqqar-d: وذكر فإن الذكرى تنفع المؤمنين. Ilaq lɛebd, mi ara twaliḍ tesɛiḍ ṛṛezq, ad teḥṣuḍ ṛṛezq-nni mačči s lǧehd-ik i t-id-tewwiḍ. D Ṛebbi subḥanahu i k-t-id-ifkan, i k-id-irezqen. Keččini tesɛiḍ lmal, lɛibad nniḍen ur sen-d-ifka Ṛebbi subḥanahu ɛezza wa jalla lmal-nni-inek. Ayagi tesɛiḍ d lmal n Ṛebbi, keččini d lwadiɛa n Ṛebbi, ad tuɣaleḍ arma d Ṛebbi-nni i k-id-ixelqen. Ufan lɛebd di tɛacurt ar tɛacurt, deg useggas ar aseggas, ad yexdem le bilan d'année, ad d-iḥseb igad umi yettalas, igad i s-yettalasen, ma ttalasen-ak lɛibad, ilaq ad ten-txellṣeḍ. Ma yella igad umi tettalaseḍ, teẓriḍ belli ad k-d-rren lmal-nni i sen-tettalaseḍ, ilaq ad ten-id-tḥesbeḍ, ad ten-id-tsedduḍ i zzakat, ad tḥesbeḍ ayen tesɛiḍ di tḥanut-inek, ayen tesɛiḍ n les biens, à part igad kan i tessexdameḍ am tkeṛṛust ur tt-id-tḥesbeḍ ara, am uxxam i tzedɣeḍ ur t-id-tḥesbeḍ ara, lmal-nni tesɛiḍ, ad tessufɣeḍ fell-as zzakat, u Ṛebbi subḥanahu ad k-ibarek, u ad k-id-iɛewweḍ. Ad wen-d-ḥkuɣ yiwet tqessiḍt ad d-xedmeɣ yis. Zik-nni yella yiwen ufellaḥ. Afellaḥ-agi ikerrez. Asmi ikerrez ufellaḥ-agi, yekker ad iruḥ ɣer lḥiǧ. Iweṣṣa mmi-s, yenna-yas: "A mmi, melmi d-yewweḍ unebdu ad d-tesrewteḍ," yenna-yas, "ad teṭṭfeḍ, ad tewḍuḍ ayagi, lɣella-agi ad d-tawiḍ ɣef 10 imuren, ɣef dix parts." Yenna-yas: "A mmi, yiwen umur ad tefkeḍ zzakat fi sabilillah, tesɛa imuren ad ten-tjemɛeḍ daxel lmexzen." Mmi-s-nni d nniya, asmi baba-s iruḥ ɣer lḥiǧ, ttɣiman-d aseggas, ɛamayen bac ad d-yaweḍ, ixdem, isserwat, imger, iwwi-d lɣella, ikcem akka lmexzen-ines, iwḍa rrezq-nni ɣef tesɛa imuren. Acu yexdem nniyatullah, nniya n Ṛebbi? Baba-s yenna-yas: "Jmeɛ tesɛa imuren, ad tṣeddqeḍ amur wis 10, axaṭer akkagi d ccreɛ. Lɛebd ara izerɛen, ayen ad d-tewwiḍ di zzerriɛa, qqaren-ak ad tessufɣeḍ lɛucur, ad tessufɣeḍ lɛucur. Ma ur tɛettbeḍ ara fell-as, ma tɛettbeḍ fell-as am lweqt-agi, txedmeḍ les azotes, ddwa, tewwiḍ timacinin, les serres, dinna ad tṣeddqeḍ niṣf lɛucur." Ṣafi, yenna-yas: "Amur wis 10 ad tṣeddqeḍ." Winna meskin ur yefhim ara mmi-s-nni. Iṭṭef iǧǧa yiwen umur, iṣeddeq tesɛa. Ixdem le contraire. Iɣleq lmexzen-nni, iqqim. Iqqim cehrayen, tlata, iwweḍ-d baba-s. Asmi d-yewweḍ baba-s, usan-d lɛibad, barken-as lḥeǧ, ixdem-as tameɣra am akken nxeddem ṣṣadaqa. 10 yam, 15 yum, yenna-yas: "A mmi, tura ya nruḥ ɣer lmexzen." Yenna-yas: "A mmi, ad waliɣ ma txedmeḍ, ma tjemɛeḍ-d lɣella-nneɣ, ma ur k-truḥ ara, ma ur terɣi ara." Yenna-yas: "A baba, akken txeddmeḍ i xedmeɣ." Yenna-yas: "Megreɣ-d, srewteɣ, jemɛeɣ-d rrezq-nni." Yenna-yas: "Skecmeɣ-t a baba ɣer lmexzen." Yenna-yas: "Wḍiɣ-t a baba ɣef 10 imuren." Yenna-yas: "A baba," yenna-yas, "ṭṭfeɣ tesɛa imuren am akken i yi-d-tenniḍ. Ṣeddqeɣ-ten, ferqeɣ-ten ɣef lfuqara." Yenna-yas: "A baba, ǧǧiɣ yiwen umur-nni i d-tenniḍ." Amɣar-nni tewwet-it tawla, axaṭer mačči akka i t-iweṣṣa. Yenna-yas: "A mmi, tesɛa imuren i tṣeddqeḍ." Yenna-yas: "A baba, tesɛa." Yenna-yas: "Ǧǧiɣ yiwen umur." Ifteḥ-as. Asmi i s-ifteḥ tawwurt-nni lmexzen-nni, lmexzen-nni meqqer, ɛdi lǧemɛa-agi n Ccix Ccerfawi, iwala baba-s-nni akk lḥayat-is, 70 n ssna i ixeddem, i imegger, i leɛmer telli lbaraka, i leɛmer yelli rrezq, i leɛmer yesɛi ssɛaya am ubrid-nni. Iwala mmi-s iǧǧa yiwen umur, iṣeddeq tesɛa. Netta zik yettaǧǧa tesɛa, ittṣeddiq yiwen umur. Walakin yufa nniya n mmi-s-nni tɣelb-it, yufa lxir. Acu s-yenna baba-s i mmi-s? Yenna-yas: "A mmi," yenna-yas, "seg wass-agi d asawen, attaya mi tiwwura n lmexzen, d keččini i d bab n cci, rrezq-agi d rrezq-ik, kemmel kan i nniya-agi-inek, nekkini bqa ɛla xir ad ruḥeɣ ad steɛfuɣ. Idan, ad neɛlem kan kamel, rrezq-agi d Ṛebbi i t-id-ittaken, kul mi ara t-nenfeq, Ṛebbi a ɣ-id-ixlef, wa ad iǧɛel lbaraka, a wen-d-ifk Ṛebbi lbaraka deg ṣṣeḥḥa-nwen. Tagi c'est très, très important. Ilaq ad neɛlem s wayes ara idawi lɛebd aṭṭanen, ad ten-idawi s ṣṣadaqa. Nnabi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam iqqar-d: حصنوا أموالكم بالزكاة. Ad tpréserviḍ les richesses-inek s zzakat. حصنوا أموالكم بالزكاة وداووا مرضاكم بالصدقة. Ad nettwali acḥal les maladies, lɛibad akk helken, les tumeurs, tteqlaq, إلى غير ذلك. حصنوا أموالكم بالزكاة وداووا مرضاكم بالصدقة. Ṣṣadaqa-agi yis ara tdawiḍ lamraḍ. Acḥal lɛibad iɣzan aman, iɣzan lebyur, iṣeddqen, ibnan ǧwameɛ, ixedmen iberdan, ibnan lmadaris, iɛawnen igellilen, kul mi ara iṣeddeq, Ṛebbi yettekkes-as ccedda-nni, yettekkes-as aṭṭan. وأعدوا أبواب البلاء بالدعاء والتضرع. Ad yeɛfu Ṛebbi fell-aɣ ayen iɛeddan, iṣleḥ ayen i d-iheddun. Ad s-nedɛu kan i Monsieur Belqasmi, wagi yesɛan site-agi, xaṭer yettsaham, ineccer lxir, u lḥemdulillah, xilla i yettabaɛen site-agi, chaque soir, yeɛni ttaṣalen-d yis-neɣ, deɛɛun-as s lxir, ad iǧɛel Ṛebbi lɛamel-agi fi mizan lḥasanat, ad t-iǧɛel Ṛebbi, ncallah, i lḥasanat i lwaldin-ines, ncallah, u ad s-iṣleḥ Ṛebbi dderya-s, kunwi ad ken-id-irzeq Ṛebbi من حيث لا تحتسبون, u ad wen-d-ifteḥ Ṛebbi tiwwura mbiɣir tisura, leɛnaya n bab igenwan d tmura. وصل اللهم وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. والسلام عليكم ورحمة الله. Ad sellmeɣ kan ɣef kamel lɛibad i yettɛicin di l'étranger, ttxebbiren-aɣ-id, ttwalin site-agi, ttwalin ayagi d-nxeddem, ferḥen mliḥ. Ama dans des chaînes étrangères, am Lmaɣaribiya, am إلى غير ذلك, am d lɛibad i yellan deg yexxamen-nsen عن طريق الانترنت, ad ten-iṣṣer Ṛebbi, ad ten-iweffeq Ṛebbi. Sslam Ṛebbi d Nnbi fell-awen, والسلام عليكم ورحمة الله.